Dai majaw gaw, anhte tsawra ai kanu kawa ni e, na kasha hpe grai gaw tsawra na, udi kawp zawn na makawp na e, hpyi shagu, ra shagu, nang chyu anu nga ai, awa nga ai galaw ya gaw mahtai n re, singkaw kung hkra, mungkan de e, singkaw ja ja de e, pyen lu hkra, anhte hte rau nga ai ten hta e, myit kataw na lam n nga hkra, shanhte hpe shakung dat ya ga. A lu ai. Chyeju hpring ai Karai Kasang a hkawhkang jaw ya ai, nhtoi manap hta anhte bai yup rawt wa lu sai hte maren, dai ni na mungga, lam woi kaja kanu kawa tai ga, ngu ai mungga hte e, dai ni tsawra ai, anhte Hkristan kanu hpung masha ni, anhte a kashu kasha ni hpe e sharin achyin nga ai, lam woi nga ai, dum nta gaw shani shagu anhte i galaw woi ai, galaw mawn ai ndai lam ni hpe, kalang mi bai anhte nhtang sumru let e, myit yu ga, i bai sharai ra ai lam ni hpe mung anhte bai sharai yu ga. Hpa baw majaw nga yang, dai ni na prat hta e, nanhte anhte yu dat yu, i, masha kadun wa zaw zang ai hta sha n-ga, dai ni anhte Jinghpaw mung Myitkyina kaw nga yang, shana maga 8000 ram kaw du hkra, masha hpe e i adup sat ai, mazut rai rip ai lam ni galaw ai. Shaloi gaw, shawoi gaw, Hkristan ni gaw dai baw n chye galaw ai, shadu ai, i, dai hku ma anhte sawn lai wa hku rai nga. Rai timung, ya ndai hpang daw de e, lama ma lagut ai, lagu ai, damya ai, kashun ai, ngu ai lam ni hpe yu she gaw, anhte Jinghpaw kasha ni mung grai lawm wa ai hku rai nga i. Ndai KTV hkan e happy water ni lu, tsi ni nang yoi rai na e, lauban kasha ni nga yang mung, dai ni, lauban lau na, nanhte kanu kawa ni mung, tinang a kasha ni a hka hpe hkan wa hkawm ra ai kanu kawa ni sumpum nga na re. Hpa rai na ndai hku byin ai mungkan rai wa a ta? Dai ni ndai zawn e hte seng nna, Chyum laika gaw kaning a tsun da a ta? Anhte atsawm sha jawm dinglik yu madat yu yu ga. Mahte a laika daw kaba 18 kaji 6 hta e, ngai hpe kamsham nga ai ndai ma kaji ni hta na langai mi hpe myit kataw shangun ai wa kadai mung shi a du hta htum rin lung kaba noi nna, nawng na sung htum ai shara de jahkrat kau na gaw ging nga ai. Dai ni anhte shinggyim uhpawng hta gaw kashu kasha n lu ai ni hpe maudung num nga na e jahpoi ahpyak ai. Rai timung, ya Yesu tsun ai gaw, kashu kasha lu na e n chye sharin shaga ai, myit kataw shangun ai, lam shadam ai, kashu kasha sharin shut ai kanu kawa ni hkam la ra ai shabri shabrai hpe tsun taw nga. Hpa baw majaw nga yang, ndai ma ni hpe gade ram manu shadan ai lam hpe e, ndai The Parable of the Lost Sheep ngu ai, i, mat mat ai sagu kasha langai a lam hte seng na tsun mat ai. Dai ni anhte hpung woi law law gaw, ndai Yesu matut manoi tsun nga ai, Mahte laika daw kaba 18 kaji 10 kaw na, i, 14, ndai kaw ai hpa tsun ai ta nga yang, dai ma kaji langai mi hpe pyi nanhte n gawn n sawn n di kau myit ga, sadi nga mu. Nanhte hpe ngai tsun made ga, sumsing lamu kata e, shanhte a lamu kasa ni gaw sumsing lamu na nye a Wa a myi man hpe galoi mung a mada nga ai. Nanhte hpe ngai kaning ngu na, masha langai ngai sagu 100 lu nna, dai hta na langai mi dam mat wa yang, dai 99 hpe bum lang hkan e shi tawn da nhtawm, dam mat ai hpe sa tam ga ai n rai ni? Dai hpe mu hkrup jang, n dam ai sagu 99 a matu kabu gara ai hta, dai langai sha a matu grau na kabu gara nga ai. Ngai teng teng nanhte hpe tsun made ga, dai hte maren, ndai ma kaji langai mi hpe pyi jahten kau ai hkrum na gaw, sumsing lamu hta nga ai nye Wa gaw n hkraw nga ai. Anhte hpung woi law malawng, ndai ma mat ai sagu kasha lam hte seng na hkaw ai shaloi e, sasana bungli hte seng ai lam hte gau hkraw ai. Ndai mungga gaw, sagu ngu ai gaw gade lang nta woi wa timung, galoi mung woi awn ai wa n nga yang, nta n chye wa ai. Dai hte maren, atsawm sharin shaga ai masha n nga yang, tinang hkum tinang dawdan lu ai, hparan lu ai, bawnu machye machyang n rawng shi ai ma ni gaw lam dam loi hte shingdaw da ai lam rai nga ai. Dai jang gaw, ndai ram rai na e, Karai Kasang e ahkyak da ai, i, anhte a kashu kasha ni hpe dai ni nang ngai, i, shapan dat ai masa lam ni gaw jaw nga ai kun? Kalang lang anhte matsan ai kanu kawa ni, kasha ni hpaji atsawm rai na n lu ai, magam bungli n lu ai, rai timung, kasha ni iPhone lang wa, mawdaw ni jawn le wa, gara kaw na gara hku lu ai, ngu ai hpe e, atsawm sha san jep let e, shading sharai ya na malai, shanhte a lu lawm wa ni hpe pawng sha ai, ndai lam ni mahkra gaw, kasha ni hpe e lam shadam ai, n re ai de e lam shadam kau shit kau ai, kanu kawa sat lawat re. Dai ni anhte lu su ai kanu kawa ni bai rai sa i nga jang mung, hpa baw byin a ta nga yang, nta gaw bungli galaw krum na masha ni law law, jinghku jingyu sha ni hpe tawn da. Tinang a kasha hpe gaw shat mung n shadu shangun ai, dun ye pyi n ye shangun, aten tup hpung ni lang timung hpa n ngu, gumhpraw mung hpyi shagu jaw ai. Shaloi gaw, ma ni a myit hta e gumhpraw gaw hpyi yang lu ai, ngu ai, ndai myit sha rawng mat wa. Ndai bat hta jaw jang, hpang na bat jai sha gaw hpyi yang lu ai, ngu ai, ndai rai mat wa ai. Rai jang gaw, ya dai ni Chyum laika gaw, ndai ma ni kaji ai ten hta e, shanhte sa gring sa mai hku anhte n chye sharin dat ai rai jang, ndai ni hpe lam shadam kau ai a yubak shabri shabrai gaw, i, kaning rai na ngu hpe anhte na sai, i. Dai ni, ma ni hte e seng ai, i, lam ni hta anhte gaw lam shadam ai, lam shit kau ai rai jang, ndai ma gaw kaba wa ai shaloi da, shinggyim uhpawng a matu, i, asik atau ngu ai, ndai sha byin wa chye ai lam hpe e, ndai shinggyim masha ma shapan ai lam, galu kaba wa lam hpe hkaja ai hpaji ninghkring ni tsun da ai. Ndai gaw da, gara hku re i, ngu sa i nga jang gaw, nta kaw e ban n kashin shangun ai ma kaw na hpang ai da. Ndai hpaji ninghkring ni tsun ai gaw, nang gaw da, na kasha hpe nta kaw e ban, shi sha ai ban hpe n kashin shangun ai rai sa i nga jang da, manghkang gaw da, nang shi hpe ban n kashin shangun ai, bungli n galaw ai ngu ai manghkang dai hpe sha tsun taw ai n re ai da. Ndai gaw shi a shawng lam hte seng ai da. Tinang sha da ai shat ban hpe pyi naw kashin ra ai shara de n chye tawn da ai, i, n chye kashin ai masha gaw, tinang a maza, tinang a shanut, Myen hku nga yang gaw, tinang a ashuk htuk hpe manang wa langai ngai galaw ya na matu galoi mung la ai masha tai wa ai. Anhte gaw n dum shami nta gaw, shani shagu na, i, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e kashu kasha ni galaw gring sai, galaw mai sai zawn e rai timung, anhte dai ni hpe n galaw ai, i. Ndai zawn rai na e, langai ngai galaw ya ai, i, shi coffee lu da ai, gawm ndai tawn da ai, kalang lang anhte ndai zawn re akyang gaw, hpung sara ni mung grai byin ai. Tinang lu da ai coffee gawm hpe pyi naw e, kashin ra de n chye hta tawn ai madang anhte du ma, bai yu dat ai shaloi gaw, nta kaw na upbringing rai nga, i, nang galaw da ai ashuk htuk hpe e, i, maza hpe e, langai ngai hparan ya na ra ai, ngu ai hku na la sha mawn ai. Dai ni anhte gaw ndai zawn re ai hpe e, i, bungli shangun ai ngu ai, ndai hku n re sha, shi a shawng lam hpe e gaw gap ya masa gaw, anhte gaw chye yu let e, tinang hte rau naw nga ai ten hta atsawm sha rai na ai, i, gram ya ra ai. Ndai gaw roi sha ai n re ai, bungli shangun ai mung n re ai, shawng lam hta e, tinang a lit hpe e tinang atsawm sha chye la ai hte e, manu rawng ai masha tai let hkawm sa wa na matu, dai ni anhte gaw hkyen shajin ya ai lam re ai. Gara kaw na anhte hpang ra a ta? Dai ni anhte Karai Kasang jaw da ai anhte a kashu kasha ni, anhte hte rau nga ai ten hta, nambat langai gaw, anhte a Kachin ethnic identity ngu ai ndai, ya, mungkan ga ntsa hta nang sa pra ai ten hta, nang gaw hpa baw kasha re yaw, shi kadai re ngu hpe atsawm sha chye dat shangun ai, i, amyu htunghking a lam, labau a lam ni hpe atsawm sha chye dat shangun ai. Ya, ndai ma ni gaw nang ngai n tsun sa i nga jang, shanhte hkum shanhte dawdan la n lu ai gaw, anhte gaw n tsun dan ai rai sa i nga jang, lam shadam ai hte bung ai ga shadawn, i, ma ndai shi hkum shi dawdan lu ai hpaji machye machyang n lu shi, nang sa ya wa gaw, ma ndai wa hpe sa seng kaw woi dung ai, ndai gaw, ma ndai hpe e myit kataw shangun ai, lam shit kau ai masha nang tai sai, i, hpa majaw, ndai ma gaw nang hpe yu la shaw, aw, kaba wa jang ndai hku lu ra baw rai nga ai. E, nang gaw shi n lu ai nga tim majoi woi dung shangun ai rai timung, n dum shami ma hpe jaw ai hpaji ni rai wa sai, i. Dai majaw anhte kanu kawa ni nta kaw na, i, myit kataw shangun ai shi kadai re ngu ai ndai kata hta e, anhte atsawm sha, i, chye wa lu na matu gaw, dai ni nta gaw anhte kanu kawa ni gaw amyu langai tai chye ai hpaji hpe anhte jaw dat ra ai. Rawt malan ban hta anhte hkrung ai kashu kasha ni re majaw gaw, n-gun ja ra ai, i, fighting yaw nye kasha, i, mu chyu jawng sai, e, ngai hpe kadai n pawng la ai, anu awa nga tsun dan wa jang, atsawm tsun dan ra, mungkan hta e nang hpe hkrai galoi mung masha gaw pawng la mayu na ni, nang langai hkrai timung, n-gun hpring ai hte chye nga ra ai lam ni atsawm tsun dan ra, i. E, ndai zawn rai na, anhte htunghking a lam ni hpe tsun dan ra, kalang lang anhte htunghking ningbaw ni mung, i, ndai Ma ni chye gring chye mai ai, htunghking a lam, manau sadung a lam ni zawn ai hpe atsawm ka na ai, ginhtawng jawng ni hta mai sharin ya na hku mai lajang ai gaw rai nga ai. Rai timung, kalang lang, anhte a htunghking salang ga zawn, anhte a manau wa nga jang, manghkang chyu shabyin ai, n re ai masha ni hte chyu pawng sha na, dai zawn rai na ai, manghkang shabyin ai zawn re ai ni gaw, n kaja ai, dai gaw, anhte young generation ni hpe mung lam shadam ai, myit kataw shangun ai masa lam ni re ai. Galaw gring ai zawn re ai ni hpe, n chye shi ai ni, myit n kataw ai amyu, amyu langai tai jet ai byin wa hkra, dai ni anhte kanu kawa ni, woi awn ai ningbaw ni gaw, shi hte shi, anhte hpe, ma ni hpe shakung jahpan chye ra ai. Dai ni anhte shani shagu na ma ni hpe jawng tau jawng sa re gaw, anhte kanu kawa ni galoi mung galaw chye akyang ni hpe mung nanhte myit yu, mawdaw woi jawn ai ma ni hpe, nang kanu gaw, nang kawa gaw shawng kaw gau taw ai, ma ni gaw hpang kaw dung ai. Rai gaw, mawdaw chyinghka hpaw da na sha, na kasha baw hpe gaw, nang mawdaw pat chyinghka hte baw shaw da. Gara hku byin shangun mayu ai, ndai ma hpe nang shangai grai loi dum ni? Makau kaw na lai adawt mat wa ai, mawdaw lai na ai, dai baw gaw mai di mat wa ai, gara hku mung mai byin mat wa ai rai timung, dai ni anhte ndai zawn ai ni hpe n yu ai, ma sum pum, masum mali htaw da na, langai mi mung seng kye gup chyawp n chyawp ai. Dai ni seng kye gup chyawp chyawp hkra, na kasha, mu chyu jawng sa ten kaw na, seng kye jawn ai, gawleng jawn ai ngu kaw na gaw, seng kye gup chyawp chyawp ra yaw, atsawm sha sharin ra, nang kanu kawa mung, dai gaw, tinang a asak hpe tinang makawp maga let, ndai hkrung chye ai asak hkrung lam hpe, ding yang gaw gap ya mat wa. Dai majaw anhte seng kye accident ni yu yu yu, myen kasha ni rai jang gaw, galoi baw n ga ai, n si ai, kaya hkrum ai sha re, shanhte gaw lapu ni yawng malu mat ai sha re. Dai ni anhte Jinghpaw kasha ni rai jang gaw, kaya gaw n hkrum ai, baw ga ai, si ai. Ndai gaw gara a majaw ta? Anhte kanu kawa ni nan wa, seng kye jawn ai hte gup chyawp pyi n chyawp na, myit chana ga na, mawdaw pyi kye ai ni hpe ra mi lu dum nna bau taw nga ai. Ndai ni gaw anhte bai sharai ra ai lam ni re ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte kanu kawa ni, ndai Karai Kasang gaw, ma ni shanhte myit mang ai lam garai n lu galaw shi ten hta, anhte gara hku woi wa ngu ai ndai lam ni gaw, grai rai na ahkyak ai re ai majaw, dum nta kaw na anhte shani shagu na arawn alai, tinang lu ai hka, ga shadawn 3 ning re ai ten kaw na anhte mai hpang sai, ma ndai hpe shi na shi ayuk ni kasup ai shaloi ya, inghpaw ma ni hpe nang kanu kawa, sa hka she kama hkra hkum hta ya, 3 ning re shaloi gaw shi hte rau hta na e, yawng zing shangun u. 4 ning 5 ning re kaw na gaw, yup wa mahka re hkoi wa, dai kasup rai ni hpe shawng yawng shi shara de shi zing da shangun u. Shaloi ma ndai gaw, ngai matsa da ai, Myen hku nga yang gaw, ငါလုပ်ထားတဲ့ အရှုပ်ထုတ်ကို ငါပဲ ဖြေရှင်းရမယ် ngu ai, ndai myit hte kaba mat wa shaloi gaw, gara amyu masha ni hte anhte rau hkawm mat wa ai timung, tinang hkum tinang atsawm sha lit la chye ai kashu kasha ni tai wa ai hku rai nga. Dai hku n rai sa i nga jang, dai ni anhte kanu kawa ni prat tum ma ni a matu n lu galaw ya ai, shi hkrai hkawm mat wa ai shaloi gaw, kaya hkrum ai kashu kasha ni tai wa lu ai. Lahkawng ngu na hta wa, hpa baw ta ngu yang, dai ni anhte ma ni hpe latu shalai ja gumhpraw jaw ai lam hpe anhte ni n galaw ga. Dai ni ma ni muk hpu hpyi shagu jaw sa i nga jang, hpyi yang lu ai ngu ai ndai myit masa sha anhte jaw ai. Ga shadawn ma ndai gaw, ndai shi bungli galaw mai sai aten asak aprat ni, ga shadawn 5 ning hpang kaw na gaw shi hte mai di sai. Dai ni Israel masha ni, Yuda masha ni gaw ma ni hpe ndai ja gumhpraw zinghkang ai hpaji, tam bram ai hpaji hpe grau na hpang ya ta ngu, asak 6 ning kaw na hpang ya. Ma gaw, awa ngai gumhpraw ra ai, anu ngai gumhpraw ra ai, ngu sha kawa gaw gara de woi sa i nga jang, nta shawng na, ndai tsingdu pa ni hpe madun ai. Re shaloi gaw, gai, ya ndai wang, tsingdu ndai ni hpe nam hkyen ra taw nga ai. Nang mai lang ai, nang dang na zawn re tsing hkyen jak gaw wora nga ai. Shaloi gaw, nang ndai pa ting hpe hkyen ai shaloi, nang manu gade la na, ngu ai ndai hku na, gumhpraw ngu ai ndai gaw, manu jahpu nga ai, ndai hpe majoi lu ai baw n re. Dai ni nanhte anhte ni gaw kashu kasha ni hpe gumhpraw sen 10 sen 20 hpyi shagu jaw she gaw, ma ndai ni gaw hpa baw galaw, KTV hkan e shama, rai shaloi gaw, nang gaw dai hku jaw shaman da. Nang gaw hpyi yang bai n lu wa shaloi gaw, hpa galaw wa ai, masha ni kaw na kashun ai, damya mya ai. Dai majaw dai ni anhte lau ban lau na kasha ni mung, manghkang shabyin ai kashu kasha ni tai wa ngu gaw, dai ni ma ni hpe sha mara hkum shagun, nang kanu kawa gaw, shanhte Shanhte hkum shanhte myit mang lu na, dawdan lu na, n chye shi ten hta, gara hku shakung wa ai, gara hku shamawn kau dat ai ngu, ndai hpe shawng atsawm naw myit yu. Dai ni, Israel masha ni gaw, America mungdan gaw 0.2% sha nga ai. Rai timung, shanhte gaw, sut su di 40% gaw Israel ni hkrai sha re ai. Shanhte ni a ma hpe galaw ai ladat gaw, gumhpraw ngu hpe hpyi shagu n jaw ai. Ndai gumhpraw hpe jaw ai hpyi shaloi e, grai anu na office kaw ndai ni galaw karum ya ra ai. Ndai na manu nang gade la na, ma ni hte dai hku rai na, bungli hte, ndai ja gumhpraw ngu gaw majoi joi lu baw n re sha, ngai mung manu jahpu jaw na she di ra baw re, ngu ai hku na, dai hku na shanhte gaw shakung ma ai. Lu wa ai gumhpraw ni hpe mung, gara hku na hpran hpreng shangun ai. Dai ni kalang la anhte ni gaw ma ni hpe shawng na zawn, bungli galaw let e gumhpraw jaw ai ladat hku shaman dat ai kanu kawa ni mung gaw nga na re. Rai timung, nkau mi gaw gumhpraw hpe hpran hpreng ai hpaji hpe bai n sharin dat ya. Dai ni ndai sut su ai Israela masha ni gaw kashu kasha ni hpe ya na zawn, magam bungli jaw ngut ai hpang, ja gumhpraw hpran hpreng ai lam hpe gara hku galaw ta, ngu shaloi gaw da, ndai gumhpraw su na su bu masum, dai hku tawn da ai, tawn da shangun ai, langai mi gaw hpa baw ta, ngu ai shaloi gaw, the giving envelope, the giving ngu ai gaw, ga shadawn, na kasha hpe nang gaw bungli galaw ai a majaw dollar lap 5 jaw ai nga jang, dai lap mi gaw, masha ni hpe karum kahtau ai jaw na gaw bang shangun ai. Hpa majaw, tinang a sut su ai, lu su ai ngu gaw, ra kadawn nga ai ni hpe karum shingtau ra ai, ngu ai Karai a matsun re ai majaw, dai hpe hkan shatup ra ai. Nang sut su hpe nang hkrai si yang tu u shachyat mat na matu, mahkawng na manat da na matu n re, sharing galaw na re, ngu ai dai hpe kaji kaw na jaw ai. Dollar lap 2 hpe gaw, freedom and choice ngu ai. Tinang ra ai galaw na matu, tinang ra ai mari na matu, dai gaw bang shangun ai. Gumhpraw su ai bu langai mi gaw, gara kaw bang ai i nga jang, investment, hpaga galaw na, ngu ai ndai gaw bang shangun ai. Ning rai na bat shagu, shanhte ni gaw, gumhpraw hpe hpran hpreng ai hpaji ni, bungli tam ai hpaji ni, bungli tam let gumhpraw shang hkra galaw ai hpaji ni galaw shaloi gaw, ma ndai anhte asak 40 50 ning du yang she e, mau mau hkye hkye rai na chye ai hpaji gaw, Israela masha ni gaw asak 10 jan ning hta e yawng, 10 jan ning hta gaw, bungli masum ram hpe byin naw hpran hpreng lu taw ai ramma ni tai taw sai. Dai majaw gaw, anhte tsawra ai kanu kawa ni e, na kasha hpe grai gaw tsawra na, udi kawp zawn na makawp na e, hpyi shagu ra shagu nang chyu anu nga ai, wa nga ai galaw ya gaw mahtai n re, singkaw kung hkra, mungkan de e, singkaw ja ja hte pyen lu hkra, anhte hte rau nga ai ten hta e, myit kataw na lam n nga hkra shanhte hpe shakung dat ya ga. Dai majaw shani shagu na anhte a kashu kasha ni hpe sharin ai, nang galaw woi nga ndai akyang ni hpe, dai hpawt, dai ni nang bai myit yu. Dai ni tsawra ai Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni yawng e, anhte a kashu kasha ni hpe sharin shaga ai shaloi gaw, u hka ni a ladat hpe lang ga. Anhte kanu kawa ni mung tinang a kashu kasha ni hpe manang wa sharin ya hpe hkam shangun ga. Dai ni u hka ni hpe nang yu, u hka gaw, shanhte a kasha langai mi, masha ni hpawng hta e, sip kaw na hkrat wa ai, ngu shaloi, la yu dat u. Jahkring mi reng dai makau kaw e, u hka sumpum mi sa na e, jawm lawang na makawp maga wa na ra ai i. Shanhte na u hka langai ngai hpe, marai ngai ngai gaw sa kabai ai, adup sat ai nga sai kaw na gaw, yawng nsen hte shaga na i, dai masha wa hpe jawm wang na e, bai nut ai hku rai nga. Dai ni u hka ni pyi tinang a amyu langai n hten hkra, n mat hkra, uhpung uhpawng kaw na jawm makawp maga rai yang, dai ni anhte a kasha ni, n chye myit n chye mang shi ni hpe nang tsa ya wa, hpaw ya wa, dai KTV de sa chye wa, shaga na woi sa mat wa, ndai gaw yubak re ai. Dai majaw gaw, dai ni u hka a ladat zawn, dai ni anhte kashu kasha ni yawng hpe mung shada da jawm makawp maga let e, n re de e, dam mat ai sagu ni ndai mat hkra, lit la woi awn let makawp maga na gaw, anhte a lit re ai. Dai ni anhte kanu kawa ni mung, Yesu Hkristu anhte hpe wan ning jaw da ai ndai chyum daw ni hpe bai dum rai let e, dai ni Yesu hta e galu kaba gawng kyang wa lu ai kashu kasha ni hpe anhte matut na shalat sa wa ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.